Hello, ripengrang, me·chiksa sakantikon da·sini chinga drakka bite ake cha·na am·enga. Na·songnaba mesokatgen, hei, ia Miss Khan, meba Miss Mia ibengjok. Bisongni drakkako cha·na am·enga, chinga da·alde. Sal ding·osa cha·na nama dakgipa da·ode, angade gitcham cha·na nanga, manderangni chiming, chini on·enga, kari ringa, dakgipa angade gitchamsa cha·na nama dakaia. Bi·sarangni bisong dakako nade, galjokde. Ia drakka bite ake cha·na ong·achide, ia. Ia kosakoha. Ia ra·chetajokde, rongsade. Ia nangbebea ia nibo. Kaba. O, wa·jal. Akete ianba. Ga·akkuja donga ronga. Ga·akbajok. Ia, ichi bokkanang, bibia ia. Ronga, ronga. Drakka. Aro ia rongsa ga·akjok. Ia bipango nangbe ronga ia nika. Rongba ronga. Rongba rongba nanganiko. Drakka bite. Dako·bebe nangjok. Budu sane chongmotne. Iano kunchini budurang. Ia, ian buja. Ia. Sanangko indakarang jakara jako kabo da·ne mo. Ye, nibda arsi ya. Cha·rigen bia done tari. Ye chapde, ye de chapde. Cha·ko ne deng chajok. Ra, cha·bona, cha·bona. Ai, ko man·an pengching dona jugam. Cha·bo kusi ya, ya. Ya, jari ya. Ya. Lang. Ai! Draka bang·a ya. Cha·na tuako na·dero. Chong nama bata. Go. Ya, Miss Mia. Apuna man·ja. Digi. Inje digi ra·chik tadi man·ja. Ang mi bida apom ra·na ijoko. Wei. Ya, draka bite cha·engjok. Ya, maiban, ya, ada nang si chowai. Ha, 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 ha. Cha·bo, cha·bo, de. Wa. Na·songba cha·bo. Indi cha·bo, ya, ma·sia, ya, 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 ya. Cha·bo, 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 na ba. Ya, sini pika berarti draka cha·enga.